La quête de la perfection m'a tuée. Plus je voulais être parfaite, plus je disparaissais. J'ai traqué mes défauts comme une bête nuisible, jusqu'à vouloir m'arracher le visage. Jusqu'à ne plus oser croiser mon regard dans le miroir. Je me maquillais comme on maquillait les morts, pas pour être jolie, mais pour paraître en vie. Je me regardais comme on regarde une horloge cassée, en espérant qu'un jour, elle sonnera juste. Plus je me rapprochais de l'idéal, et plus je me noyais dans son éclat stérile. Et j'avalais chaque goutte de ce poison doré, avec la grâce d'un martyr. Je souriais, les poignards dans le ventre et les rasoirs sur la peau de l'âme. Je souriais, parce qu'on ne pleure pas quand on veut être joli. L'obsession n'est pas une pensée, c'est une chambre close, un murmure sans fin. Je me réveillais avec elle, je vivais avec elle. Chaque trait, chaque pore, chaque cil, tout devait me prouver que j'étais en train d'y arriver, que j'étais proche, juste encore un peu, juste un effort en plus, juste un millimètre à corriger. Je n'étais plus une fille, j'étais un objectif. Je me suis offerte à la norme, comme on se sacrifie à un dieu sourd. Et j'ai prié, encore et encore. Mais la perfection est une amante cruelle. Elle me susurrait que ce n'était jamais suffisant. Elle me caressait pour mieux m'écorcher. Et j'aimais ça. J'aimais être à genoux devant un idéal inatteignable. Parce que ça me donnait une raison de me haïr, sans avoir l'air d'en souffrir. J'étais mon propre bourreau, mon propre poison. J'étais la juge, la victime et le couteau. Je choisissais des garçons brisés pour me refléter, incapables d'aimer. Pour pouvoir me dire, tu vois, c'est moi le problème. Comme ça, je n'avais pas besoin de changer, juste de souffrir. Et ça, je savais très bien le faire. Je me cachais derrière l'idée que quand je serai enfin parfaite, tout s'éclairera pour moi. Cette lumière-là, elle n'existe pas. C'est un mirage. Et moi, je me suis cramé les ailes à essayer de la chercher. Je ne mangeais plus, pas pour maigrir, mais pour ne pas nourrir la chose que je détestais. Je pensais que le bonheur était suspendu au-dessus de moi, qu'il fallait grimper encore et encore, souffrir encore et encore, disparaître encore et encore. Je ne sais pas à quel moment j'ai cessé de me chercher, peut-être lorsque j'ai compris que je n'étais pas perdue, simplement moi. J'ai cru mourir 1000 fois, jusqu'à me rendre compte que la seule mort nécessaire était celle de l'ancienne version de moi. Et j'ai compris que tout ce que je voulais être, je l'étais déjà, mais à l'endroit où je refusais de regarder. J'ai compris que la beauté n'était pas dans ce que je cachais, mais dans ce que je montrais sans peur. La vraie force, ce n'est pas dans le contrôle, mais dans se laisser être. C'est d'oser être soi, complètement, sans filtre, sans stratégie. Parce que l'authenticité n'a pas besoin d'être parfaite pour toucher. Elle touche précisément parce qu'elle est vivante. La vulnérabilité, ce n'est pas une faiblesse, c'est la puissance, le courage de ne pas mentir. Et c'est là qu'on brille, pas quand on est lisse, mais quand on est vrai.